nta muntu akora ibyiza, nta muntu arondera ineza y'abandi, Imana yirengagiza. Noneho birenze ko Imana ikaba hari icyo yakubariye, nagira ndagukomeze nkubwire ngo shika mushira amanga ushira ubwoba, umenye ngo iyambwiye niyo kwizigirwa. Haleluya. No kubinkorera izobinkorera. Komera ushikame. Uyu munsi ushobora kuba ubona hari biguteye ubwoba, hari ibyo utabonera solution tanzira ubona, ariko nagira ndakubwire Imana ye ntishobora kuyibura. Akunzi ba Hore Kanani TV, ni umunezero kandi gusubira guhura namwe ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira, reka tubanze twishire mu biganza by'Uhoraho. Mana data rugira byose uri mu ijuru, wowe vyagiye ahera cyane, wogira neza bugaca bukira. Tishijwe bugufi Mwami Imana no kugushimira urukundo rwawe n'ineza yawe. Tishijwe bugufi no kukubwira ngo uri Imana yo kwizegwa, uri Imana yo kwizigirwa, uri Imana idahemuka kandi dahinduka. Nkagushimira ko Mwami Imana uri nyuma y'ijambo ryawe yivugiye, kuko wewe utazi kuvuga ngo reke gukora. Iyo uvuze Mwami ubuteramiye ico wavuze kugira ngo gishitse. Himbazwa nyaguhoraho kuri urwo rukundo n'ubwo buntu n'ubwo bwizigirwa bwawe. Nta micubahiro cyose gikomeze kuba icawe, mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Rero bakunzi beza ba Hore Kanani TV, nukuri n'umunezero kubana namwe. Rero Imana hari ijambo yampaye kukuganiriza wewe witeguye kuryumva. Ijambo rivuga ngo Imana nta kure habaho. Haleluya. Itokura umuntu, nta kure habaho. Imana itokura umuntu. Uyu munsi ushobora kuba uvuga uti Mana jewe ndi mu buzima, ndabona nta espoir, ndabona ko bidakunda ko ahantu no hava, ndabona ibyanje byararangiye, ariko nagira ndakubwire ngo nta kure habaho. Imana itokura umuntu, kandi ukabuzi neza ko ari Imana yavuganye nawe. Ndakubwira neruye ngo gikomereko. Haleluya. Gikomereko, gihagarareko, utegereze Imana ibyo yavuze izobikora. Haleluya. Reka turabe umuntu Imana yakuye kure imugira ukomeye, kuko atajambo ry'Imana yavuze ribura ububasha. Dusome muri Esteri, turasoma igice c'10, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 3. Ngo nuko umwami Hasuwerusi atanga ishikori igihugu cyose cyabo mu mazinga yo mu kiyaga, kandi ibikorwa byose yakoresheje ububasha bwiwe n'ubushobozi bwiwe, hamwe n'amajambo adondora neza ubukuru bwa Moridekayi, uburyo umwami yamushize hejuru. Mbere ntibyanditswe mu gitabo c'ivyo ku ngoma z'abami b'i Babuloni n'i Buperesi, kuko uwo muyuda Moridekayi uwaramurengeye yari umwami Hasuwerusi gusa, kandi yari uhambaye mu Buyuda. Yashimwa n'ab'iwabo uko bangana, kandi yamaronderera ubwoko bwabo ibyiza, akavuga ibihesha uruvyaro rwabo amahoro. Amen. Mwumvise uyu mugabo Moridekayi ngo yari cegera. Urumva icegera c'umwami. Mbega Moridekayi yavuye hehe? Moridekayi ninde? Moridekayi ninde? Ngira ngo mu bantu Imana yakujije mu buryo butangaje, Moridekayi arimo. Moridekayi yari umunyezamu. Yari umunyezamu hehe? Ibwami. Yari umunyezamu ibwami. Murumva ko yari umuntu muto gose. Hanyuma ngo igitondo kimwe umuntu yitwa Amani, niwe yari cegera c'umwami, amugirira ishari. Ngo kubera iki? Kubera tamwunamira, tamwicubahiro. Mugabo Moridekayi ibanga yari afise, yari yaramenye ngo Imana yonyene umuremyi w'ijuru n'isi niwe akwiye gufukamirwa, niwe akwiye kunamirwa, niwe akwiye gushirwa hejuru. Imana yonyene. Abandi bakikubita imbere ya hehe? Bakikubita imbere y'Amani. Ngo bibabaza umutima wiwe.
ubwo bibabaza umutima w'Amana avuga ati jewe ndumva atamahoro nshobora kugira nkibona uyu muyuda. Haleluya. Uyu muyuda asuzugurana. Moridekayi aravuga ati uko bimeze kose nta yindi Mana kuye gufukamira. Haleluya. Mbe wewe uyu munsi upfukamira Imana izihe? Upfukamira Imana zingahe? Mbe murazi ko hari n'abantu bagira Imana abantu agaha icubahiro umuntu gusumba uko agiha Imana. Ariko Moridekayi aravuga ngo no, kirazira. Kubera iki? Kubera yavuga ngo Imana atarishize hejuru umuntu ntiyoshira uwundi hejuru. Kandi iyi Imana ikwibutse bantu b'Imana, iyi Imana ikwibutse ntawe utakwibuka. Haleluya. Ngo Moridekayi arotora inzozi. ngo aburira umwami ndihenze. Aburira umwami amubarira ati hariho abantu bagiye inama yo kukwica. Haleluya. Ati hariho abantu bagiye inama yo kukwica ngo barabitohoza basanga n'iby'ukuri. Biheraho bigumaho. Nagira nkubwire muntu w'Imana, bandanya gukora iciza gusa wewe winumire. Haleluya. Bandanya gukora iciza winumire. Imana yoyo ntizi kwibagira iciza wakoze, kandi n'ikibi wakoze Imana ntikibagira. Byose birandikwa. Iciza Moridekayi yakoze kirandikwa. Amani ngo nawe apanga iki? Apanga umugambi wo kumwica, ukumumanika. Ngo arara ntibuca. Haleluya. Arara ntibuca. Ngo umwami nawe ngo yaraye itiro. Imana yamutereje kubura itiro. Inyengo bwira Imana izohungabanya ibintu kugira ngo igushikane mu masezerano. Haleluya. Izohungabanya abantu babura amahoro kugira bagushikane mu isezerano ryawe. Haleluya. We komeza wihangane gusa. Komeza wihangane. N'ubundi agisubiriye. Utegereze igihe cy'Imana, kuko igihe cy'Imana iyo kije muntu w'Imana nta numwe ashobora kugihagarika. Haleluya. Ngo umwami aradasinziriye. Amana aradasinziriye avuga ati ubu ndagiye gusaba umwami ampa agahanga k'uyu muyuda. Ngo umwami nawe ariko arasoma abona umuntu yamukoreye ibyiza ngo nta kimwe yahawe. Arabaza ati mbega uyu muntu Moridekayi hari ikintu yigeze agororerwa ku ciza yakoze? Ati nta kiriho. Haleluya. Ngo umwami arabaza ati mbega uyu muntu ari ngaho nini yiyumviriye ikintu yokorera Moridekayi, yakiyumviriye yakibuze. Aca abaza Amana ati Amana, umwami wo yifuza gukorera iciza ubona yo muhiki? Ngenda babwira Imana izokwitiza n'umwasi wawe akuvuge ko ibikwiye kukubako. Amani ngo yaciye yiyumvira yuko ari we agiragirigwe neza, kuko yabona ko ari inshuti y'umwami. Esther yari yabatumiye, urumva yumva nyene ko atoneshejwe. Ati hamwe n'umwami kazi ari jewe tujana kuri invitation yiwe, hari ubundi yoronka ibyiza. Ngo aradondagura ati yamba bara umwambaro wawe, ibamuha impeta yawe, ati bamushire ku ifarasi yawe. Ati aba umuntu akomeye mu gihugu. Amuzungurusha igisagara cyose avuga ati umwami bikunze kwagirira neza arabikwagirigwa. Haleluya. Ngo vyose bantu b'Imana, byose umwami abwira Amani ati hariho umuyuda hajya yitwa Moridekayi w'umuzamu. Ati ibyo byose uko bivuze ugenda ubimukorera. Rero ngahaye umwami bamaze kwita Amani ko yarishwe, amakuru yaramenye ko yashinze igiti cyo kumwica. Acavuga ati ahubwo niwe akijako. Acavuga ati kandi uyu Moridekayi niwe ngize icegera cyane, niwe asubira mu kibanza cya Amani n'urugo rwiwe byose n'amatungo yiwe. Urumva abantu b'Imana, kubaha Imana ni ikintu kimaze kinini. Kubaha Imana
naho ubona ko ibyawe vyirabura atabuzima atakigishoboka kibaza ati mbega ijambo Imana yamvuze rizonshika ko gute mbega yoca wowe ukarondera inzira Imana yocamo nagera ndakubwire ngo inzira Imana yacu ifise inzira ibihumbi n'ibihumbagize byo kukugirira neza kimwe gusa gumura umwizigi gumuyirondera Moridekayi ntigeze yiyanduza Moridekayi ntigeze akora ikibi aravuga ati jewe nkuma nubaha Imana gusa haleluya haleluya murazi ko no mu gutabara ubwoko bw'iyo yabwiwe bavuganye na Esther ngo bamara iminsi 3 bariko barasenga haleluya bisonzesheje batajya batanywa haleluya Imana irabatabara we nawe ukaushaka kugirirwa neza umwizigirwa gusa aho ubona uri kure aho ubona umenga nta kiza cyo gutumbera nagira ndakubwire ngo Imana irashobora kwagukuru umunota umwe Moridekayi yaryamye ari umunyezamu ntibwakeye aja kuba icegera c'umwami yari abitegereje ntavyo yarategereje ariko yarazi gusa ngo Imana ntihemuka haleluya aba icegera ngaha mwumvise ku murongo wa 3 ngo kuko uwo muyuda Moridekayi wari amurengeye ngo yari umwami Hasuwerusi gusa urukura byumva umuntu avuye mu bunyezamu hakaca ngo umuntu umwe gusa ari hejuru yiwe ari umwami cyo ni gikorwa cy'Imana si gikorwa cy'umwana w'umuntu haleluya naho Amani yari kuba yapfuye umwami yari kuraba no mu bandi ibindi bikomangoma byo mu bwami bwiwe akaba ari bagira icegera mugabo kuko atajambo ry'Imana ribura ububasha ku Imana yari yaravuze ko Moridekayi izomugirira neza iramukuza haleluya imugirira neza rero nawe nagira ndakubwire muntu w'Imana ngo reka gutawakuba reka kwigwana reka kwironderera reka guca inzira zidashika rindira igihe c'Imana kigeze Imana izogukura ahuri igushika naho yaguteguriye haleluya Moridekayi ngo niwe wenyene yakurikira umwami ngo kandi yari uhambaye mu bayuda urumva Imana imuhindura ukomeye imuhindura umuntu ahambaye haleluya ngo yashimwa nabi wabo uraza ko yashimwa ngo nukubera ari muremure canke mugufi canke azubwege gusumba abantu yashimwa kubera umutima w'ugukunda ubwoko bwiwe gukorera neza ubwoko bwiwe yatumye akundwa n'abantu rero nawe ukabushaka gukundwa n'abantu ukabushaka ko ubukomeye kori neza haleluya kori neza uciye nukuri neza ukora izokuvyarira igitangaza haleluya haleluya ngo yashimwe nabi wabo uko bangana ngo kandi yamaronderera ubwoko bwabo ibyiza wavyumvise umuntu aronderera ibyiza abantu ahembwa neza amen kuko ijambo ry'Imana yatubwira dukunde abandi kuko ahatari urukundo nta Mana rero igihe we wuzuye urukundo ukugirira neza abantu uri kumwe n'Imana kuko Imana ni urukundo nawe utanga urukundo Imana nawe irakugirira neza haleluya ngo yashimwe nabi wabo uko bangana kandi yamaronderera ubwoko bwabo ibyiza akavuga ibihesha uruvyaro rwabo amahoro muntu w'Imana nagira ndakubwire niyaba hari ic'Imana yakuvuzeko kandi naho yo itanavuze nagira ndakubarire nta muntu akora ibyiza nta muntu arondera ineza y'abandi Imana yirengagiza noneho birenze ko Imana ikaba hari ico yakubariye nagira ndagukomeze nkubwire ngo shika mushira amanga ushira ubwoba umenye ngo iyambwiye niyo kwizigirwa haleluya no kubinkorera izobinkorera komera ushikame uyu munsi ushaka kuba ubona hari biguteye ubwoba hari ibyo utabonera solution tanze rubona ariko nagira ndakubwire Imana ye ntishobora kuyibura kuko si umuntu Imana yo mwijuru rero ibampezagirira Mana datarugira byose uri mwijuru tinambirwa kugushimira kukundo rwawe neza yawe Mana
wewe uri Imana itabura inzira, uri Imana itavuga ngo, uri Imana itivuguruza kuco yavuze, kuko wewe uri inyuma y'ijambo ryawe Mwami Imana kugira ngo rishitse. Kandi nciyo nzereza ntakekeranya nuko ukunda abagukunda n'abakubaha, abagukundura ubakorera neza, ubakorera ibitangaza. Rero ndasengera bariko barumvira ijambo Mwami Imana bagira umwete n'ishaka ryo gukora neza no gukora ibihimbara umutima wawe. Nawe ndabizi neza ntakekeranya kubyo wabateguriye byose bazobigenderamo. Ndagushimiye kandi ndakuninaje, icubahiro kubi cyawe mu izina rya Kristo Yesu senze nizeye kuvyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugira umunsi mwiza.